Salom senina Mamre, i bas sada kuta, lit sekalak perbapan, umurna enggo lebih sada abad. Ia tuhu sehat. Perban ia enggo metua, ibaba anakna ku bas kota metropolitan si memang cukup maju. Seh i kota metropolitan, nini bulang ndai lalap ingetna panganna sangana i kuta Gelgele tiap kenca Sabtu reh wari tiga itukurna panganna e me ampam balik ala siadi. E maka seh ia i bas kota metropolitan, em lalap pindona. Kepeken i bas ingan si mbaru enda, la lit sada pe beluh erbahan pangan bagi si pernah itukurna i kutana. E dungna mbenceng me ia, me enggo siangka adi akapndu sekalak dilaki enggo ka metua, enggo erente, mbenceng me akapndu ia, e gua kal pe ngalah kal nami-namisa. Tapi kedungenna enggo susah banna kerina keluarga, seh ia matena, lalap pindona ampam balik ala kutana. Tapi labo terbuat erkiteken bagi siah ndube, bagi jamanna, lanai bo lit si ngasup erbahanca. Tentu enda sada hal memang si perlu sitengeti. Kepeken nini bulang ndai la siap ngalaken perubahan. Adi min ndai genduari pindona pizza, ntah mungkin pangan si deban ala modern, melukah muatca. Tapi lalap pindona pangan siadi, artina kemajuan jaman la terikutisa, la tersikapisa, piah dungna mesui atena i bas ia engkeriken geluhna. Ope kita ngorati Kata Dibata terdauhen ras kita ertoto. Bujur, o Tuhan, kami anak-anakNdu selaku Mamre enggo ersikap megiken KataNdu, ersemekah Kam, o Bapa, gelah tuhu-tuhu KataNdu jadi kegeluhen si mbaru man kami dingen Mamre ngasup jadi agen-agen perubahan. Reh kami i bas Kristus. Haleluya. Amin. Ogenta e me ibuat i bas Juna 3 ayat 4 seh 10 alu tema ndalani perubahan si mbaru. Ibenaken Juna erdalan arah tengah kuta e, janah kenca erdalan gedang-gedang wari, imomokenna nina, "40 wari nari ikernepken me kuta Niniwe." Anak kuta Niniwe tek man Kata Dibata, e maka itetapkenna maka kerina arus erpuasa dingen make uis guni, subuk kalak si meganjang pangkatna bage pe si meterukna, tandana ia enggo jera kerina. Kenca ibegi raja Niniwe kerina si e, nusur ia i bas kursi kinirajanna nari, itangtangina jubahna, jenari ipakena uis guni, e maka kundul ia i bas abu. Isuruhna gelah imomoken man kalak Niniwe bagenda, "Enda perentah i bas raja ras pegawai-pegawaina nari, la banci ise pe man kai pe, kerina jelma, bage pe asuh-asuhen si mbelin ras si kitik, la banci man, la banci minem. Kerina jelma arus make paken guni bage pe asuh-asuhen. Sekalak-sekalak arus tutus ertoto man Dibata, janah itadingkenna lagu langkahna si melket, dingen ipengadina perbahanen-perbahanen si jahat. Mbera-mbera sali ukur Dibata, mbera-mbera olanai atena nembeh, maka ola kita mate. Idah Dibata kai si ilakoken kalak ndai, idahna pe maka lanai ia ngelakoken perbahanen si jahat, e maka salih ukur Dibata, janah la surung iukumna kalak e aminna pe enggo ikatakenna iukumna atena. Senina-senina Mamre, masa pandemi enda kita sangana nggeluh i bas era perubahan. Kai kin si tuhuna perubahan e? I bas perubahan tentu lit je hal si berubah. Lit je masa peralihan. Lit je pertukaren. Umpamana, barang-barang si ndube si pake ope pandemi banci jadi lanai terpake i bas masa pandemi enda. Ntah pe barang-barang si ndube labo semal bas geluhta ope pandemi, tapi bas masa pandemi enda enggo jadi barang si la banci lang. Contoh bagi masker. Adi gelgel e ope pandemi, jarang kita ermasker kecuali ke rumah sakit. Tapi genduari, masker la banci lang. Endam soal perubahan. Bage pe i bas dampar si debanna, uga geluhta ope ras kenca pandemi enda. Adi gelgel e fisik, e me la banci lang i bas kerina aktivitasta. Adi kita kin ndai perlu pangan, ya, si legi pake kenderanta, adi perlu kam sada barang, la banci lang ilegindu ku tokona aminna pe erwari-wari. Em ope pandemi, tapi kenca pandemi enda, gelgel e sipatna fisik, genduari non fisik. Em online. Genduari klik, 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 enggo reh barang, enggo reh pangan. Jadi enggo beralih kerina enda. Enggo berubah dari fisik jadi non fisik. Baik online tah pe daring, bagi genduari anak-anak pe, rumah nari enggo banci belajar, e perubahan. Adi gelgel e, uang cash biasa. Adi genduari, ku bank kam, ntah pe nukur-nukur ku toko elektronik, ntah kai gia, reh nina, "Udah, Pak, transfer saja." La alokenna uang cash. Jadi enggo berubah kerina enda. Adi gelgel e, ya mungkin perlu mekapal gajutta, genduari cukup bas HP saja, enggo je gajutta kerina. Kerja-kerja, adi nai nterem, la siak jambur, genduari enggo ibatasi. Enggo ibatasi kerina e. Intina, kerina perubahan enda mengarah ku bas efektivitas ras efisiensi. Ya, i bas enda, ma enggo tangkas man banta. Adi bage, selaku Mamre, uga kita menyikapi, ya, keadaan si paksana berubah enda? Apakah memang sisadari nge maka situasi enda enggo berubah? Atau biasa-biasa nge siakap? Ya, labo ndekah enda, enggo dung pagi vaksin, enggo kam bagi si gelgel. Apakah mungkin? Enggo gia vaksin pagi, ntah lit kang virus si mbaru. E lenga siangka, tapi yang jelas berubah enggo pasti. Ya, adi kin enggo sisadari, ya puji Tuhan. Tentu selaku Mamre adi enggo sisadari reh perubahan e, ma arus nge sisikapi. Lau kita banci gelgel saja, kemkem saja. Endam si ialami Nabi Juna. Nabi Juna isuruh Tuhan ngelakoken perubahen man kalak Niniwe. Tapi Nabi Juna pangen ia maka geluh kalak Niniwe bagi si gelgel saja, meluat, jahat, ras debanna. Tapi Dibata nuruh Juna tau ku jah ka mberitaken gelah ia jera. Saja perban nai kalak Niniwe imusuhina nini Israel, nini Juna, ia Juna pe sebagai manusia, rukur ia, ugalah musuh nini bulangku ka man selamatenken. Bage pikiren Juna. E maka Juna la siap ngelakoken perubahen, tapi ubahna dalinna, ubahna rutena. Ndai aturna ku Niniwe, tapi ibahanna rute si mbaru. Ternyata rute si mbaru tetap Juna itangkap Tuhan. Me maka ia mulihken berkat ku Niniwe, bagenda enggo iogeken, seh makana kenca iogekenna berita bas Tuhan nari, ilakam jera, kuta enda kernep, kepeken kerina kalak Niniwe, mulai si meteruhna seh ku si meganjangna. Sada odakna, raja pe nusur. Uga kin paken rakyat kecil, bagem pakenna. Bukana jubahna, pakena guni. Bage pe rubia-rubia ikut ngenanamisa, la banci man, la banci minem. I bas si idah Tuhan kai si ban kalak Niniwe. Terjadi perubahen, ukumen la sauh nisehken. Tapi Juna kecewa, jungut-jungut ia. Jungut-jungut Juna. Kita gia, la kilah kapndu banci jungut-jungut i bas ndalani masa pandemi enda? Adi si nin ku bas lapangen, faktana, melala nge keluhen-keluhen, biak-biak kelsehen. Ya. Endalah la lako barang, endalah kios enggo tutup, kai pe meherga, muat sen susah. Buen kita mengeluh. Padahal jenda kita harus menyikapi. Ola kari si ban ka bagi dalan Juna, labo masalah idungi, tapi bana ka masalah si mbaru. Ya, adi kin erpalasken kitab Juna enda secara teologis enggo tangkas man banta, e me Mamre la banci lang arus jadi agen-agen perubahan. Sikapilah masa pandemi enda si serba berubah, erpalasken kiniteken man Dibata. Ya. Ola dekahan kita kulcipen. Ya. Gulut nari nge enda, mberat kal nge enda. Adi lalap ninta mberat susah, dungna jiwanta pe kerdil. Piah dungna kari bene integritasta. Kai kin integritas? I bas Kamus Besar Bahasa Indonesia nina bagenda, integritas sebagai mutu, sifat, atau keadaan yang menunjukkan kesatuan yang utuh sehingga memiliki potensi atau kemampuan yang memancarkan kewibawaan atau kejujuran. Enda integritas. Dilalap kita kelsehen, jungut-jungut, mengeluh i bas ngalaken pandemi enda, piah dungna kari ceda nge integritasta selaku anak-anak Tuhan. Jadi, i bas enda man banta Mamre, kai si ialami Nabi Juna perlu sitangeti. Kenca selamat kalak Niniwe, Juna kecewa, kai nina, "Tuhan, buahlah kesahku." Bagem ungkapen Juna man Dibata. Lit je kekecewaan. Erkiteken la bagi ukurna kai si jadi. Nembeh ate Juna i bas Juna bindu 4. Endam si terjadi i bas dirina. Pembaharuan enggo terjadi, tapi Juna toh tetap kecewa. Artina, ola kari perubahan e tetap perubahan, tapi kita la siap. Perubahan terus berjalan, kita enggo tading. Bagi nini bulang ndai, jaman enggo jaman pizza, tapi lalap ia merincuh ampang balik siadi. Lanai bo terbuat paksa enda. Guna si e, metangkat kita, gelah i bas situasi pandemi enda, si serba dem alu perubahan, sisikapi. Tapi ingat, integritasta ula sempat ceda. Tetap kita Mamre seutuhnya i bas ndalani perubahan enda. Mamre tetap Mamre, tapi perubahan sisikapi, gelah ula sempat kita ibendut perubahan e. Saja ngenca perlu kang siperdateken. Engkai maka bas masa pandemi enda, buen denga kalak keluhna iungkapkenna, jungut-jungutna, kelsehenna i bas dirina. Enda erkiteken i bas diri manusia megati denga si pejangjang biak-biak erbana-bana, biak individualisme, asangken semangat humanisme. Jadi, megati manusia si kurang-kurang paguh kinitekenna man Dibata, buen denga ia ikuasai biak individualisme asangken semangat humanisme. Kai kin individualisme? Biak-biak individualisme e me biak si menekanken kehendak pada kepentingan pribadi. Sementara semangat humanisme e me adalah orang yang mendambakan terjadinya pergaulan hidup yang lebih baik dengan ajas kemanusiaan ataupun ajas perikemanusiaan, pengabdi kepentingan sesama manusia. Artina ngukuri kepentingan kalak. Endam si ilakoken Bunda Teresa ras piga-piga tokoh dunia. Dage bas si selaku Mamre, ingetlah, perubahan tetap terjadi. Perubahan tetap perubahan. Tapi ingat, dahinta selaku agen perubahan, sikapi perubahan e. Adi gele-gele kita erpea pulung ras-ras, ya, genduari, balah peanta alu metode si deba, gunaken jejaring enda, ntah perlu ban Zoom atau si debanna, tentu kita lebih tahu. Tergantung situasinta masing-masing. Tapi yang jelas, ola erkiteken perubahan enda, dahinta guna membangun spirit teman-temanta enda terhambat. Perubahan tetap perubahan, tapi semangatta pe tetap semakin diubahkan ku bas kondisi si lebih baik. Endam si man bentasen, endam si man dalanen. Nabi Juna kecewa pe ia, tapi perubahan tetap terjadi. Kecewa pe Juna, kalak Niniwe enggo selamat i bas hukumen Dibata nari. Maseh me ndai indahna, selamat kalak Niniwe, ia pe malem atena. Jadi Juna sebagai simbol agen perubahan, janah Niniwe sebagai simbol si man ubahen. Enda harus min padu ia. Jadi genduari Mamre, kita Mamre, sebagai simbol agen perubahan si pake Dibata lako nehken peratenNa. Jadi gelah banci kita selaku Mamre jadi agen perubahan si mbelin, kita arus meminimalken biak individualisme ras memupuk semangat humanisme gelah tuhu-tuhu perubahan e tergejap man kalak si deban. Kai si banci lakoken guna membangun kemanusiaan, silakokenlah. Adi lit buatenta, meriah min siakap, singet temanta ntah pe ka Mamre si perlu man perdiatenken, bage pe kalak si deban. Labo hanya kita saja. Sabap ndai enggo teridah i bas situasi Juna, Juna kalak Israel, ia me simbol agen Dibata. Niniwe enda la Israel. Adi gelgel e, lit pengakap kalak Israel makana keselamaten si ibereken Dibata man bana ngenca. Tapi Tuhan nuduhken maka pasu-pasu e labo hanya man kalak Israel, tapi man bangsa-bangsa si labo Israel pe, termasuk Niniwe, ikut ndatkenca. Enda perubahan-perubahan si terjadi. Perubahan si ncidahken pasu-pasu Dibata lebih nterem si ngenanamisa. Tentu kita pe bas kegeluhenta enda, selaku Mamre i bas situasi pandemi enda, arah perubahan si terjadi, Dibata ngajak kita gelah pasu-pasuna i bas kita Mamre selaku agen perubahan, rembarna min pasu-pasuna man kalak si deban. Adi gelgel e lenga sentuhna ia, genduari enggo tersentuh arah perbahanenta selaku Mamre. Jadi, endam pengarapenta gelah namin perubahan-perubahan enda jadi pasu-pasu man banta, ola perubahan enda nambahi sinanggelta. Tapi marilah kita ikut i bas perubahan enda. Okelah, situasi berubah, tapi kiniteken tetap erpaguhna man Tuhan. Gelah kalak si deban erbuena ngejapken pasu-pasu Tuhan ras kita ertoto. Terpuji Kam, Bapa, kataNdu enggo ialoken kami pasu-pasu Tuhan, gelah malem ate kami reh teremna kalak si ngejapken pasu-pasuNdu. Reh kami bas Kristus. Haleluya. Amin.